Haimena ze kelum, I Awang Riame ne namai hechitkeu hezie dese tingkum 2025, hemamai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Punjab State chuna ting tingrui ze hedui nai ze lung kahereube bam ge Indiaram Bollywood actor Akshay Kumar ne pe gu kechak rangkâng crore 5 pe dagene lupat ze Punjab State tingrui ze hedui nai ze lung hereu ze pelak gu lak ze tewdau lak ze bam ra hangge pie ze ning tinggeu gai ze ngha gai ra hangge peipat kai de lei ze kacheu lei. Zaine Punjab State tingrui ze hedui naibe bam, zai lung kahereube bam ge pie ze ning tinggeu ra hangge Punjab State gu Chief Minister benai AAP me bau ne Central Government dage kechak rangkâng 60,000 crore ki lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi nchunai hechitkeu hezie 9 dam mai dezaine Punjab State tingrui ze hedui nai ze lung kahereube bam Gurdaspur District ge ngkia wang ze chi tingrui ze hedui naibe gene lung kahereume ram ze ngau hedau gu lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister ne Punjab State ge runne mak ze state kecham cham chuna ting tingrui ze hedui nai ze lung kahereube ramme state Jammu and Kashmir, Gujarat, Rajasthan, Himachal Pradesh zaine Uttarakhand ge du ngkia wang ze pie gai ze tingrui ze hedui naibe gene lung kahereume ramme ze nga gu lei ze du kacheu de lei. Zaine namai lut ge tingruibe ze sau mak ze ruindo ze bambe ziegene tettibe ncheukeu gene chu ze chuna riâ kachangbe ge Jammu and Kashmir, Himachal Pradesh, Punjab zaine Uttarakhand ge ziemmena tingruibe lam gene chaichang dibe ze mina 500 peirei chaichang de lei ze kacheu de lei. Zai chuna ting ge Punjab State ge tingruibe gene lung hereu langbe zaine tingruibe gene mâ mâ ramme tew nsia ngkie langbe ze Gurdaspur District gene lei ze kacheu de lei. Gurdaspur District ge chuna tingruibe lam gene ziemmena ramme lung hereu ze bamme mina 145,000 peireime lamui lei ze kacheu de lei. Punjab State ge henai kum tingruibe gene ziemmena chaichang dibe ze mina hang 37 chaichang de lei ze acheu. Hangchumme ta kai dibe bam chi ta di ze larei lei ze kacheu de lei. State gu government ne langpat kai bei ze leisiki educational institution ramme leine ze du nzenai hechitkeu hezie 7 ntak mai riâ kachangbe nam ze kamto ra hangge rang gai bei ze nam ze kamto de lei. Nripatbe ta ze Army, Air Force, NDRF zaine BSF me ne tewbe rescue operation ze du ne kariasang ze sau mak ze tew ndo ta ze larei lei ze du sa lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne du sa ze Himachal Pradesh State tingrui ze hedui nai ze lung kahereube bam ge pie ze ning tinggeu ze nga ra hangge Assam gu government lam gene kechak rangkâng crore 5 ze peipat gai gu lei ze du kacheu de lei. Zai Himachal Pradesh State ge du henai kum tingruibe lam gene ziemmename chaichang dibe ze mina 350 riâ gume chaichang de lei ze kacheu de lei. Assam gu Chief Minister ne sa ze neka Assam gu government ne crore 5 Himachal Pradesh ge tingrui ze hedui naibe lam gene kechak rangkâng nga gai rabe ze Himachal Chief Minister Relief Fund ge tat gu lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu hereine limbung sipai Indian Air Force me ne du relief operation ze Punjab, Himachal zaine Jammu and Kashmir ge tew ze lung kahereume mina 541me ze lung kahereube bam gene ngau mbia pat kai ze penui tewsak ra hangge zaine kecham chambe kanangbe ze kezi 10,000 peirei peipat ze nga gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Dima Hasao District Longku ge nzenai hechitkeu hezie 7 ntak mai ge road accident tew ze gari kedibe truck benai gari poine bike gi hedaube gene gari poine bike ge chume mina hangna lui chai di de lei ze kacheu de lei. Gari kedibe truck gu registration number ze NL01L 0395 lei ze acheu. Gari poine bike gu registration number ze AS31B 5082 lei ze kacheu de lei. Aipau lam ge naka policeme ne investigation ze lu la lei ze kacheu lei. Zaine Assam Dima Hasao District Digarkro benai Semkor nchaikui ge bamme kelome ramme ne penui hangge development ngau mak bei dadege INC Congress ge hero gai ra hangge tatpat lei ze kacheu de lei. Dadege penui je ruling teime BJP ge kangguame pesuitewme ramme ne nam di lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Indiaram gu democratic freedom lam ge sachu ze aigumba besie mak lei, mi ne ka'nchâ ze neibe ge tat ra lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi Manipur ge pat rabe ziegene Manipur gu Governor Ajay Kumar Bhalla ne ’nzenai ’ntak mai ge Imphal Raj Bhavan gene herua kehube nguatew de lei ze kacheu de lei. Zai chi herua ge state gu key official, senior BJP leadersme zaine Manipur gu former Chief Minister N Biren Singh du wang gai lei ze sa lei. Zaine Assam ge district zi Karimganj ze, Karimganj tew ta di ze Sribhumi tew dai ra hangge ’ntak helie gai ’ndibe gene kakeleube pat ze ’nchat 12 ban tew ze protest tew ze kakeleube patbe gene Sribhumi gu district administrationme ne under section 163 Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita, BNSS hingde kechukbe ze chige tew kakeleu lume ram du â nîm ra hangge kai ’ndi de lei ze kacheu de lei. Zaine tingtia district zi Karimganj acheu ze kû ze bam de lei, leuse du ’ntak helei nibe chai sui ze naka Sribhumi acheu ze kû dai gu de lei. Chipau luigum ze kakeleube patbe ziegene district administration ne under section 163 BNSS hingde kai ’ndibe chai sui ze mina hang mengeu peirei wang herua zaine tenrui ra hangge lun ra ma lei ze kacheu de lei. Chaugumme aipau hingde sui makbe kau ze â kelo ze action lu gu lei ze du sa lei. Zaine Jharkhand State West Singhbhum District ge ’nzenai ’ntak mai tingchu ge District Police, Central Reserve Police Force, CRPF zaine Commando Battalion for Resolute Action, Cobra 209 zaine Jharkhand Jaguar aime bau ne herua lu ze operation tewbe gene hênam kia sipai Maoist Communist Party of India ge besuitewbepeu Zonal Commander ze kapchat ’ndi de lei ze kacheu de lei. Rela Parel hênam kang gene zai pe dagene kecharangkâng lak 10 du nîm pat lei ze sa lei. Zaine Bangladesh kedei ge chuna ting ge tinghiebe pui ne ’ngkî bei ze pungkan rabe dengue herarit ze lum kesang ze la dai de lei ze kacheu de lei. Tettibe ’nchat kak 24 lungge du Bangladesh kedei ge tinghiebe pui ne ’ngkî bei ze pungkan rabe dengue herarit gene mina hangchumme chai dai di lei ze kacheu de lei. Zai Bangladesh kedei ge henai kum lui ge tinghiebe pui ne ’ngkî bei ze pungkan rabe dengue herarit gene ziemmena chai chang dibe ze pelane 135me chai chang dai de lei ze sa lei. Zai Yemen Houthi sipaime ne ’nzenai ’ntak mai ge Israel kedeime gu neilimbe desau bam Red Sea Resort City Eilat taige bambe Ramon International Airport drone ne strike tew bei ze lokat hangge nam ze kamtu ’nde lei ze kacheu de lei. Zaine Russianme ne Ukraine kedei Kyiv ge ’nzenai ’ntak mai ge ’nggi ’ngdi ze ’nggi ku kakdai de lei. Zai chige mina hangna chai di lei ze Ukraine Air Force sipaime ne sa lei. Ukraine Air Force sipaime ne sa ze, Russianme ne chi Ukraine kedei Kyiv City ge ’nzenai ’ntak mai ge ’nggi ’ndi ze ’nggi gutbe ge teitatewbe ze drones 810 zaine missiles 13 teitatew lei ze sa lei. Aigene nemai, hechitkeu zie 8 tingkum 2025, hemamai tingchua kedeirei ’nsa pauliabe ze luai gai ra de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei. Haimena ze kelum.